Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di berlas itaw. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat ngal daw ti Lunes ti amin na sapa da papagayam, 12 ti mabilang idi bulan ti Disyembre 2022, idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Para sa balipay nga may isang oras nga parang idanon mi iti dito programa kadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin fresh from Baguio City. Gagayem ken kabsat. Okay, digitin sa gana ti apo nga intay pagsasaritaan iti detoy nga aldaw para iti damdamag ni Berto ni Senador, dati Senador Manny Pacquiao. Inrakurak na apo dito kalikagom namanen nga agsubli ti ring. Kalpasan, iti panangabak na iti may isang exhibition fight gagiyem kang kabsat kontra kini DKU. Napasamak dito po iti South Korea gagiyem kang kabsat. Iti sabali nga bangir o di kitay makaabot to na po ti 10 ket 8 at titawen na sakbay ti barangay election wenno kaaldawan ti barangay ken SK elections. Voters registration para iti barangay ken SK election na irugin gagiyem ken kaabsat. So nga mapangkayon na agrehistro kaditay Commission on Elections Office gagiyem ken kaabsat tapno saan kayo nga maabutan kaditay ras nga panagparehistro diti agdudupudup ti taon no maududin nga aldaw gagiyem ken kaabsat. Kabayatan na iti sabali nga bangir 80 ket tallo 83 nga collection agents ti online lending scam timbog gagayem ken kaabsat sa dati nga senador ken Senate President Juan Ponce Enrile ada dito pamalakad na po ken ni Presidente Bongbong Marcos nga hinay-hinay wenno saan niya agdardarasudos iti detoy Maharlika Wealth Fund. Ano nga minti Maharlika Wealth Fund gagayem ken kaabsat iti sabalin tupay nga idasar mi nga damag amuyo kadi nga ti sexual abuse kadagiti menor de edad wenno bing dito'y pagilya na Pilipinas ngimato ti bilang dagiti mapaspasama ka pong sexual abuse kadagiti ububing iti sabali nga bangir panakaputar apo ti linteg para iti medical marijuana masapol nga maadal nga imbag amangan tama abuso gagayem ken kaabsat ken kang runan na padaanan nyo apo deti live and exclusive interview tayo ken ni Sulsuna Central Elementary School Principal Madeline Aguinaldo Baliton amuyo kadi nga digiti narami dapo nga murals digiti nagpinta nga lamlamina kaditi ala diding ken sabsabali pa nga dati uneg ti Central Elementary School di Sulsuna adu digiti mangdayaw adu digiti nagsidaaw anya nga minti nang iduron kadagiti mangisursuro nga idadauluan ni apo principal tapno aramiden da detoy gagiyem ken kabsat dagitoy ken sabsabali pay para iti may isang oras sa panakaidanong karakiri programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri ti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariri patpatiga pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kariri ti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary,
chapels, ken cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy iti National Highway, Barangay 32, Purocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Okay, tuloy po ti Intay Panagdadanggay, tuloy po ti programa ti Damdamag ni Berto. Thank you very much. Iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A, Kabungaan North, Labag City. Babaeng kini Honorable Telvin Tapawan. Kami nga po ti Konseho, ti Ili ti Marcus. Thank you very much Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Drupa ni di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Ellis Tamayo, di Barangay 16, Bacare, Ilocos Norte. Ma'am Ellis, happy birthday, Ma'am Ellis Tamayo. Dita Barangay 16, Bacare, Ilocos Norte. More birthdays to come, more blessings. Sabi ko mata, adadupay nga panagkasangay ti dumtengkeng ka. Nada marikrik na yo apo ka rin bagiyo kaya ito'y konsultar ti doktor, sindadaan ni Dr. Alan Taylan, mani po dapat di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kani Engineer Neil Jose. Dito kayo apo nga paornos ka iti air conditioning unit ti lugan nyo, busman, SUV, o kotse, amin na po nga luglugan niya dante aircon na sindadaan na po ti Pugad Lawin Carbas Aircon nga mang service ka kita when numangkita no anati problema. Balintawak Street dito Siyudad Tiluwag. Thank you very much kay ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kay ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ken para ka dito pada nga manalon, no problema pa na nga po tinangato nga inputs. Kari di pagtatalunan, daytoyen ti solusyon. Next Gen Products, gagiyim kay Kamsat. Mangibaba po iti gastos, kari di pagtatalunan, sigurado pa nga dumakkel ti apit. Magatangin na po dito nga Next Gen Products, iti pagtaingan ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay, iti Gabot Norte, Badok, Ilocos Norte. Ken iti Chongbian Agricultural Supply, gigiyem king Kamsat, iti paggatangan ti feeds, sa dito ti Barangay Dos Gareta, abay laing nga po ti Barangay Hall, ti Barangay Gareta, Badok, Ilocos Norte. So ano, kalikagom yo, timas na pimpintas nga apit, gagiyem ken Kamsat, ken kastameten makainot kayo, iti gastos po, o sa ren ti Next Gen Products, gagiyem ken Kamsat. Okay, happy watching kani Manong Onopre Durupran, may kasin ni Titang, ni Maki, ni Ma'am na Chita Guillermo Danog, dita makayipyap ba na condolence nga pala iti pamilya Danog. Kaya, thank you very much. Ni Mr. Sir Agi Baria, iti NBI, gagiyim kay Kamsat, ni Cherry Africa, dita kay Estebanan Banna. Thank you very much for watching. Kanda kay amin na po ni Apo Kapitan Palumares dita Dingras. Thank you. Hindi pa nagbibuyayo. At ito na po makainuman tayo live and exclusive ni Apo Principal Madeline Aguinaldo Baliton iti Solsona Central Elementary School. Amiyo digiti murals diti murals po digiti maipinta. Digiti maipinta ka digiti pader, diding digiti classrooms, parke or anyaman na po. Pagdaydayawan no po, do dito mang dayaw po, kadito nga naaramidan, dito mang isursuro, dito Solsona Central Elementary School, nga idadauluan ni Apo Principal Madeline Aguinaldo Baliton. Ana tinanggutigot kadakwada, tapnon ti kasta adda dito Apo, ken kita nga ro dito na i-post dito, na i-send kanyak nga pictures, it adds beauty, parang beautification drive na rin. Okay, Ma'am Madeline, naimbag nga malem mo, thank you manen, itided mo agundaway, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Ma'am. Naimbag nga alaw mo, sir, kung amin digiti agdengdengan, kung agway kuya, itideting program, nalatak ko nga programa, sir. Okay. Ma'am, medyo pakiasidig lang DJ mouthpiece tapno mas na budbedak deti deti boses yo. Okay, so ma'am, kailan pa kaano pa nga narugyan digito nga project dita uneg ti eskwela both ti Gabaldon dito candidate ayan nyo dita Central Elementary School ti Solsona, Apo Principal. Kasi sir, just after day di pa nang conduct ni ti assessment, reading assessment ka di ubing. Nakita mi nga kan maobserbaran mi nga sir nga medyo awan unay ti interest dagiti ubing nga agbasa ka dagiti libro daw no dagiti anyaman nga reading materials
isong napanunutan mi nga tapno no ma-enganyo, no ma-motivate digiti ubing nga agbasa. So napanunutan mi kadagiti padak nga mangisursuro nga mangiput up kami ti learning centers. So at the nagtutulagan mi idi nga at the 9 nga groups nga nagpag-participate ka dito yung program tapno iti kastak at ma-motivate ligiti ubing agbasa. Can at the same time, not only that, digiti nabaybayan ko mga part or parte dito yung eskwela like digiti silang kumapagbasuraan kada kasakat na i-convert nga reading centers tapno no hanlang digiti ubing ti mabeneficiaran mapapintas pa iti aglawlaw ti eskwela. Okay. So parang motivation na parang napanunutan nyo dito itapno di kas na adda basa-basain digiti ubing apo principal. Sir Casino habang agay-ayam da makita da digiti kasi adda pwede ti concept nga kasta aglalo yan ta gabal doon ti concept nga in kasta ijay kat deti play based adda digiti numalagin mo Sir Robert kat digiti ay ayam tayo idi nga digiti kumbato digiti bado-bado kada digiti jolens adda digiti parte na ijay nga ti agay ayam da no mabasa da nga umuna DJ kasi lang kumakasta ti ag step da handa nga mabalin nga ay ayaman DJ no handa nga mabasa DJ nga parte. Okay. So bukod yung plinano detoy or adati mas nangat nga to nga akin mandar iti detoy or kabukbukudan nyo nga ma'am. Bukod mi nga plano sir with together with the PTA kasi without the support of the PTA han mi nga maarabid nga dakda kamilaan ket dakkel nga pagyamanak kadigiti PTA tireto nga pagadalan kasi ijay ko nga nakita ti dakkel nga suportada iso dati ad-adda nga nagtrabaho kasi digiti apo nga mangisursuro akat obraan dalatamot digiti obrada nga mangisuro digiti parents yat adda nga nangi tandodo ka dito yung program ta kayat damot nga ma-improve ti panagbasa digiti anak da. Okay. At saka yung observation ko sa mga pictures digiti inosarte yung pictures graphics natin ngayon na naging colorful di unang eskwela Ma'am Madeline. Sir, kanya-kanya nga ning konsepto sir kasla ko maadamot digiti depende DJ ing kasada nga concept kasla ko maadda Oceanlandia kasi dapat digiti silang Boracay dapat digiti kasla resort reading resort kasi ngati kasana sir kanya-kanya Okay ma'am dito yung konsepto parang ado digiti na inganyo. I think even TV station may dadita together with division office ti Department of Education anati kasla adda digiti other schools nga tulad diti dating naramidyo diti Central Elementary School ti Sulsuna. Actually sir kat adda digiti mangi pagpakaunan mangi bagbagan nga umay danto kano ag benchmark iti eskwela kat dakkel nga pagkaidayawan mi no kas pangarigan ta adamot digiti may share mi nga kas lang pagtuladan mo ti other schools. Okay, manung lawas deto yen after didi pa completion dito nga project ma'am. Idi actually sir kat bali nalpas idi itatay lawas na so nalpas ti judging idi Friday may di representative at the 5 representatives from the Schools Division of Ilocos Norte nga nag serving board of judges tamang select digitay top 3 nga kasi sir. Okay. So, nag-invite kayo from the division office ti umay mang judge or mang kita then at dati ma-awardan
I think top 3 ko na yun, ma'am. One sir, datan to sir kat ma-awardan dan to into no school Christmas program ni into no Friday. Okay. So from the top 1, top 2, top 3, ilan ba yung ilang groups yung nag contest? Inside Bali lima, 9 da sir, 9. 9 to include Gabaldon. Yes sir. Okay. So what about expenses for this project? Gapuanti expenses, ma'am. Baka isutihi pagririyan no daduma. Kaya nga ron sir, before mo kitdingain kasami nito sir, kina meeting miti PTA kat they are very much willing to participate in the said activity. Deta nga ron tidakkel nga pagyaman ng sir ti PTA in pandamot amin nga kabalanda ken actually sir kat dagiti na usar met nga kadwa namot dagiti na usar nga materials kat dagiti recyclable materials. Yeah, nakikita ko nga. Okay. Once that, so Okay. So so yung parang pinta lang. Digiti nag drawing or nagpinta. Are they students or parents, ma'am? dagiti daduma sir kat dagiti parents at dadama dagiti talent da nga adamo dagiti talented parents nga isu dati nag-drawing dagiti daduma kat nang kasada mo sir nang kasarita dati dagiti drawing then parents kan teachers ti nang sir. Okay. So ma'am, with that 1 week, 1 week kasi last week na evaluate dagiti nga projects yo. So ano ti makita yo? Ada kadi positive effect nan ka dagiti pupils or students yo. Dagiti nga nakasurat nga parang binabasa-basa ba nila, Ma'am Madeline? Adda sir kasi dagiti mostly dagiti ubing agbalbalon. Dadamot i-gen ko nga iso ti pagpanganandan then at the same time pagbasa-basa ang damot digiti adi giant sir nga nakasurat. Okay. So parang adult nagka-interest kada itoy. From Sulsuna alone ada ka dito other schools nga may nangkitan tapno tuladen or implementar damit ti kabukbukodan nga campus, Ma'am Madeline? At sir dagiti school heads may da kastakan pinicture damot dagiti daduman then imbaga damot ka dagiti co-teachers dan sir tapno no adamot pagpampanunutan da o kaya damot tuladen dagiti naran. Okay. May saka digiti ket problema no daduma ada digiti projects nga kakastoy but DJ the way nga ma-care matapno lasting agbayag digito. So ana digiti inaramidyo ada kadi umay mangbantay or dati nga ada gwardiyayo, Ma'am Madeline? Actually sir ket DJ digiti na ited nga no dati pa nakabantay na sir awamot siguro ti kastata at CCTV nga nakamuntar mo ti eskwela. Ken no DJ pa naka-maintain na actually sir kat may sa kadagiti criteria nga naiitad kat dito sustainability. Kat DJ sustainability since 1 week pa lang dito nga naikastahan nga pinuntusan dagiti judges kasi makitan tula ang ti sustainability na agtultuloy mo tla ang ti panaka-maintainer kan panakausar na dating center sir kan tapno nung makita DJ sustainability na in challenge ko dagiti teachers nga tuno closing palpal gusti apo addan to ma-check to dagiti makitan to dagiti result dagiti struggling readers no adamot lang nag-improvean na tapno no makita mo no adamot lang impact na dating program sir. Okay, so 9 digiti nagko-compete. So na-divide ka digiti faculty members into 9 groups, Ma'am Madeline?
Actually sir, idi una na idi nagtutulag kami kasta kidikwa one center per class ngam ko na idi medyo marigatan kami ma'am iso nga madikadi nga by group kunada okay. So kinastak sir by group. Actually ijay gabal doon there are 4 teachers, 1 group lang dijay. Ngam adadamot digiti kasta sir nangayat nga nagsolsolo. So adamot kasi nga nakasama sir at nagsolo. Okay. So parang naipakaamo dito yan itibiyang ti division office, ma'am. Actually sir na aware damat ka dito yan kasi hindi nag-request na ti Board of Judges from the Schools Division of Ilocos Norte. Nagsurat ni nag-request sa kini Ma'am Superintendent, Ma'am Joanne, that at the NJ tay letter nga tay response ng agisubmitak ti after the implementation of this program agisubmitak ti terminal report isu ti madam mga ubra kita ta sir ket isubmit kumot lang itatanga aldaw. Okay. Ma'am, maraming salamat po. Itintid yung agundaway nga makainumanda kayo ken pablaak tayo dito nga napintas nga gapuanan iti uneg ti pagadalan. So, dapat dito kayo nga inayon na para ti informasyon ti kadwan kadagito nga nagbalin nga accomplishment yo. Go ahead ma'am, go ahead. Okay, so thank you very much sir kaya ti manan nga naitad kanya nga gundaway ket sapay kumata dito nga program ti eskwela ket masusteneran wano maitultuloy babaan laang ti suporta digiti very cooperative and supportive parents ti Solsona Central Elementary School. Kat sapay kumata saan laang ditoy nga eskwela no diket other schools pa ti maka aramid ka dating program tapno iti kasta ket magutigot wano maguyugoy dagiti ubing agbasa ket ma-eradicate wano ma-minimize dagiti saan unay nga wano dagiti marigatan nga agbasa. Dita lang sir, thank you very much. Okay, maraming salamat. Adiya po ti apo principal iti Solsona Central Elementary School ni Mrs. Madeline Aguinaldo Baliton. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasanong tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, maraming salamat. Tuloy-tuloy po. Thank you very much kiti panagbibuya ni Comadre Emerlinda Corpus dita Hong Kong, ni Andrea Sarina Ching, ni Sir Agi Baria Benemerito, ni Emeline Garanyo, ni Maria Sierra Red Castillo di Nueva Era. Maraming salamat. Tuloy po tintay pa nagdadanggay iti detoy Aldao iti programa ti damdamag ni Berto. Kalpasan na po dito panangabak ni Pacquiao, ni boxing legend Senator Manny Pacquiao, gagiyem king kabsat ada dito nagbali na rakurak na nga kalikagom natin agsublimanin na po di boxing ring ti Filipino boxing icon Manny Pacquiao. Kalpasan na po dito panangabak na iti exhibition fight kontra iti martial artist nga ni DKU ijay Guyang, South Korea. Nakita dito po iti nakita nga kaya na nga patumbaen wenno pabagsaken ni DKU gagiyem kay kamsat iti nasapa nga paset ti laban para dito 6-round charity boxing match ngem kinay kayat ti dati nga senador ken ring icon, Filipino ring icon, ti mga bakbabayan ti unanimous decision. Di natin alam kung ano reason dyan. Agagayim kapsat. Yung iti boxing, very impressive. Gagayim kay kapsat. No ti may sa boxingero ket di nasapapay nga round. Gagayim kay kapsat. Tumbaemon. Bagsak, knockdown. Nga sigod. Kakapsat kay gagayim. But then this charity fight, ni Pacquiao kinaykayat nati unanimous no unanimous no kunam parang talo ko mga judges buto amin kan ka sika amin tinapaboran in scoring yan yung unanimous split naman
no may sa ti nakaabakam nga hurado dua DJ Pimabor gagayem kamsat wenno nangabakam mas adadapay iti detoy ti panangabak na gaputa nakita iti wenno makita iti kinaagresibo pa ilaing ni Pacquiao nga dito apo ti kaslapunan natata nga mangibagbaga nga agsublimanen iti boxing ring agabsat king gigim ko ako si Pacquiao kinaykayat ko apo nga yan babalik ka na lang sa boxing ring kaysa nagpaidasig nga presidente apo ti Pagilya na Pilipinas nagado apo di kiti negative comments kingkwana kasla pinukaw na apo di excitement ti tao kakabsat king gigim para kinkwa na kasmaysa nga boxing icon na idi ag kandidato nga presidente. But anyway, nalpas di dyan, then ngem no para kanyak, dakkel tinagbali na pong epekto na, iti negative effect na, iti boxing career na, ti panagpaidasig na nga presidente, iti Pagiliantay nga Pilipinas. Iti nasaong nga laban, namin duwang gundaway, nga bimagsak ni Yu iti may kalima nga round gagayem kamsat but sigon kani Pacquiao dito agtawin to para pulog talo nga Filipino boxing champion na kasla sobra ti panang sapsapul iti bagina ti boxing iso nga talaga nga inbukbuk na amin na po ti kabalinan na para iti dito nga charity fight gagayem kamsat saan met nga makumpirma no baag subli iti boxing ring kada iti sumarunong atawin basta adda deti kasla panangipa panangipakapyaw na nga agsubli deti apo iti lubong ti boxing naudi nga limbaban ni Pacquiao no malagipyo iti tawin 2021 idita atiwen na ni Ordonis Ogas ti Cuba gigiyem kamsat ken deto yan iti panangyanunsyo na iti panagretiro na gigiyem kamsat iti record na nga innemapulo ket dua nga panangabak o deto iti record boxing record ni Pacquiao 62 wins 8 nga panakaabak dua nga tabla adaan DJ from that 62 wins gigiyem kay kamsat talupulo ket innem kadagitoy nga innemapulo ket dua panangabak ni Pacquiao knockout gigiyem ken kaabsat so DJ so para kada kayo okay lang pabor kayo nga agsublimanen ti boxing icon iti ring ti kaabsat king game DJ epekto na king kuana especially ti kinasikat na iti Pagiliantay nga Pilipinas iti lubong ti ayam kaabsat king game mapagsubli na nga ta apong kakailyan na dito'y dati nga kinasikat tinasaong boxing Filipino boxing icon nga ni dati nga senador Manny Pacquiao. Yun yung tanong kakabsat ken gagayem baka inti pa intero nga lubong lang ay dati nga Pilipino gagayem okay kabayatan na agyaman tayo po di TMT Construction Company nga masarangan na po di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City anaman na po nga construction assistance ti Masapulyo sindadaan na po ti TMT Construction Company gagayem ken kaabsat babayan iti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti konseho ili ti Marcos agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo di Waipahu Hawaii ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bakaray Ilocos Norte happy birthday Ma'am Elis more birthdays to come no darikrik na ito apo ti bagite babalin nyo apong i-consultar deta kay Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital masarakan na po iti number 121 sa Garias Flores Street Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Car Bus Aircon nga masarakan na po iti Balintawak Street Lawag City babaeng kini Engineer Neil Jose anyaman na po nga problema kaditay aircon di lugan nyo or kahit yung pa servisan kasi yung advice ni Engineer Neil Jose dapat regular tipan naka check up di para cleaning purposes or anyaman na po mapanyo ipan di nga lugan nyo iti Pugad Lawin Carbus Aircon Carbus Aircon Service Balintawak Street dito yung syudad Tilawag. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga nga adda po di Pennsylvania Estados Unidos ngem tubo apo ti ili ti Bacara. Thank you very much Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti ili nga San Nicolas happy fiesta nga pala sa San Nicolas gagayem keng kaamsat
Hindi ito na po ti solusyon. Iti nangina nga gastos iti panagtalon. Magatangin na po di kita next gen products iti Chongbian store. Agricultural store po dita Barangay 2, Garreta, Badok, Ilocos Norte. At ti next gen products gigiyim kamsat dito apo di produkto nga mangibaba iti gastos tayo iti panagpatanor ka iti mulmula amin na klase ti mula apo ti pagtatalunan na gagiyim ken kamsat ya babalinda pa po nga organisaren da kayo wenno ang mga organisar kay ti grupo yo umayda dita lugar yo ket ipalawag da po may demo da digito nga produkto no kasano nga pababaen na ti gastos iti panagtalon ken ngumato ti apit next gen products iti Chongbian store po dita Barangay Garreta, Badok, Ilocos Norte wenno iti pagtaingan ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay, Gabut Norte, Badok, Ilocos Norte. Laglagipan nyo po ti next gen products ket environmentally friendly handa nga makaperdi ti aglawlaw kang ronan na iti daga pagmulaan. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pwede shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare reservation tumawag iti cellphone number 0963 000232 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket
agbalin nga proteksyon laban kaditoy nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno santo yung nga hanlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panag-usar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa na tissue paper, when lulupot, tapnon dalusan tayo, iti agong tayo, when no, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Dapay na bati apo nga siya minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna. Gagayim ken kabsat. Amuyo kadi nga ngimmato ti kaso ti online sexual exploitation kadi ti ubing nga Pilipino idi pagilyan tayo apo segon ti datos ti Department of Justice nga naiparwar idi laeng kalman. Kinuna ti Justice spokesperson Miko Clavano nga base apo iti panangadal ti IP addresses para iti child sexual exploitation di Pilipinas, manipod na po ti 2,326 IP addresses di tawen 2014, nagbalin na po nga 4,872. So kayat nga sawen, more than 50% ti nagngatwan, ti nasao nga kaso apo iti panakaabuso sexual. Digitay ubing gagiyem ken kamsat. Ti pagilian tayo nga Pilipinas ket nakaawat iti more than 8 times na maminwalo nga ad-ado nga referrals gagiyem ken kabsat no ikumpara ka diri sabsabali nga nasyon nga na-identify babaen iti global law enforcement case data segon iti spokesman ti Department of Justice. Sigun met iti Anti-Money Laundering Council wenno AMLAC naadaan tayo apo ti 130% nga panagnato apo ti suspicious transaction reports nga mabanin nga pakairamanan ditoy apo ti online sexual abuse or exploitation kaditi ubing manipud tawen 2019 nagpatingga apo ti 2020 manipud ti 19,013 STRs idi 2019 na i-report nga nagbalin detoy na po nga 47,937 itay na idinapan nga tawen 2020. Ti report met abo ti Philippine Internet Crimes Against Children Center wenno PICAC naadaan na po ti panagnato ti operasyon kontra iti USA ECE ken detoy ket ngimmato ti bilang dagiti biktima ang dagitoy apo ket naisalakan iti 2019-2021 suno adot na isalakan kayat na nga sawen gagiyem ken kamsat immado digitay na abuso at immado da nga da po nga na isalakan na kunapay ti Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga umununa ti pagilyan na Pilipinas kadiri kaso ti child sexual exploitation saan lang nga dito Asia no di ket ti intero alubong gagayem ken kamsat. Inlalawag pa iti Justice Secretary Buing Remulla iti taripnong iti kani Mama Fatima Singhati iti United Nations Special Rapture and the Sale and Sexual Exploitation of Children kinunan ni ti nasaong opisyal nga agtultuloy nga source ti pagilyan na Pilipinas ken lugar ti child trafficking, sale, sexual abuse, puwersa nga panagasawa, puwersa nga panagtrabaho ken sabsalipay dito digitay child labor gagayem ken kamsat panakipakasar diri ububing kakabsat ken gagayem adami dito magmano nga sekta or sekta ba yon
or sabsabali nga grupo apo nga ubing pay from 10 to 12 years old iasawa dan di kiti anak da nga babae kakabsat ken gagayem ya. So saan niya napintas nga record ti pagilyan tay nga Pilipinas dito apo yung child labor nagbalin nga problema tay dito yan na nagbalin pa nga problema dito pagilyan tay nga Pilipinas no DJ dito pan naka-recruit di kitay minors gagiyem ken kaabsata nga agbalin nga rebelde imbes nga adda di eskwela di gito nga ububing saan adda di kabambantayan tapno matrain da apo nga gigem ti armasket makigubat. Nagbalin na po nga problema tayo dita. Nagbalin na problema ti pagilyan tayo nga Pilipinas no Jacagriro, tiyempo idi ni dating nga presidente Gloria Macapagal Arroyo idi maimbitaran apo ni Justice Secretary Raul Gonzales. Justice Secretary Raul Gonzales babaen iti CNN tapno ma-interview. Dapat problema idi apo ti panakaibalbalod di kita ubing nga tiptipon da kadiri hardened criminals kadiri pagbaludan. Kakabsat ken gagayem iso nga ita sabali man na po nga problema worldwide datay ti umununa kakabsat base apo kada ti rakurak ni Justice Secretary Buing Remulla nga saan lang iti Asia apo nga umununa tayo iti bilang iti online sexual exploitation wenno pan naka abuso sexual di ubing no diket iti entero nga lubong kakabsat ken gagayem banaga po nga tay kunakon saan niya napintas nga pakaidamdamagan ti pagilyan tay nga Pilipinas. Child labor naging problema na rin yan kakabsat ken gagayem malnourished nga ububing gagayem problema tayo pwede na no Jacagriro ti probinsya tayo nga Ilocos Norte nagbalin pa nga numero 1 apo iti entero nga pagilyan na Pilipinas or nga nangato idi nasulbar sa deta babayano po iti liderato idi ni dating gobernador Amy Marcos nga itan agdama nga senador gagayem ken kamsat deti rakura kapo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla umuna ti pagilyan na Pilipinas iti kaso ti child sexual exploitation saan lang ati Asia no diket tintero alubong kakabsat ken gagayem banaga po nga tay kunak saan nga napintas nga damag or ora or pakakitaan iti pagilyan tay nga Pilipinas detoy kastoy apo nga banag ya. So detoy apo mando or panawagan kadigiti pada nga naganak gagayem ken kabsat nga dapat kitain tayo apo digiti anak tayo no anda digiti anda pakairamramanan da dapat adda atensyon tayo kadakwada nga mamuyo ka di nga may sa kadigiti problema apo dito pagilyan tayo nga Pilipinas isu ti kaadda digiti mabaybayan nga ubing yung mga batang lansangan nga kunada nga bunga dito ti unwanted pregnancy nasapa nga panagasawa digiti lalaki o bubi agtutubo nga lalaki ken babae nga tuno ko nagiinuma da Diyan na nagkaanak da binaybayan damit di anak da kasi nagkanya-kanyang landas dan may kanti dakkel nga responsibilidad dito ay digitay lolo and lolas gagiyem kay kamsat grandparents nga deta apo ti may sa kadagitay dakkel nga parikot iti unwanted pregnancies panagasawa apo digitay ubing pay apo dito ket problema. Tsaka mo, adan sa pending bill, I think the Senate or the House of Representatives, nga mangipawil po ti panakikalisa. But uri awan ti linteg kuman, awan ti legislated act gagayem, iti biyang ti linteg gagayem, haan nga may kanti marriage license, digitay ububing pay unay or underage, and even the church, Roman Catholic Church po, handa nga kasaren no ubing na unay at awam met marriage license na kakabsat king gagayem isu nga digito apo ket wagas tapno maliklikang kumati kakastoy nga panakapaspasamak digito apo nga mabalin nga agresulta iti sexual abuse kadigitay mabaybayan nga ubing kakabsat king gagayem dapat digito kaso mismo nga naganak kadakwada ti mangilako kadakwada gagihim kay kabsat ti Pilipinas apo ket maminwalo nga adu apo digiti referrals no may kompara iti sabsabali nga nasyon kas in-identify wenno binigbiga po ti Global Law Enforcement Case Data kakabsat ken gagayem adut problema apo diti pagilyan tay nga Pilipinas seknan kadigitay ububing wenno agtutubo so detoy agbali na panawagan kada tayo apo nga naganak nga masapul adda atensyon tayo kadigiti anak tayo
or bigbigen tayo apo DJ responsibilidad tayo nga mangited iti safeguard DJ parang tarawidwid kada kwada tapnon saan da nga agbalin nga biktima apo iti kastoy. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo ti deto nga malem para iti programa tayo damdamag ni Berto. Deto yan ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagbuya, ibati min tinatalinaay nga malem ti Lunes te amin asa nga pada. Damdamag ni Berto, programa pakidalunan ilipas kasama kinibugod tayo alumar, idintero ang inyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kariri isus, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rantay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukog, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalem. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Pinapalabas. Namulit yagdama babayin tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasok ken liday, ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. May kadua gundaway papagayam kablawan ta kayo tinagasa tamalem ti Lunes tayo amin na sa ambana. Manibut ti ENR online may danon manin ka na kayo ti sabali tayo parang ti programa Ti Napalabas.
Pwede nga rin tipagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi di sabali man na parang di programa tayo tinapalabas. Kasalanan niya intay rugyan, when nulukatan, ket ibasa, dito surat, ken patulot ti sabali man na pagayam, agyaman tayo, kadigiti sumaganad. TMT Construction Company, no anya man po digiti kalikabong nyo para di construction services, mapanyo laeng pasyaren ti TMT Construction Company, ket sindadaan niya agserbi ka na kayo. Dito kiti matbatunan, ken kukwa ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ngagkasangay iti detingal daw. Happy birthday, Ma'am Elis. Ken adado kumapay nga pa nagkasangay iti dumtengken ka. Agyaman tayo ken ni Dr. Alan Thailand. No anya digiti sagsagabaen nyo apo iti Baguio, adda digiti Marikriknayo, ket kalikagom nyo ti agpakonsultar, sindadaan niya agserbi ka na kayo. Ken pagpakonsultaran nyo ni Dr. Alan Thailand, manibo da po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan apo iti Balintawak Street, Lawag City ni Engineer Neil Jose ti agtagikwa ken mangimatmaton. Adaman problema apo digiti aircon nyo wenno kalay kagum nyo nga mapaserbisan, mapadalusan digitoy sindadaan ka nagserbi ka kayo dagiti nagaget ken man nakigayem nga technicians ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service di Balintawak Street, Lawag City, babente pa ng idaulo ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Kastapaya po ti panagyaman tayo ka iti Next Gen Products nga magatang iti Chongbian Agricultural Store po iti mismo nga Barangay Gareta, Baduk, Ilocos Norte. Dahil Next Gen Products po ket mausar ka so amin na klase ti mula iti pagtatalunan, pakairamanan iti masetasyo. Mabalin nyo po ti mapanggumatang deta kadagitoy iti pagtaingan da Mrs. Mariana Cristina Balbas Dulay. No kaya tiyo apo nga usarin dito environmental friendly dito nga produkto para kadite mula ken kastamet den kabalinan na nga ibaba apo ti gastos ngem saan nga bumaba no diket mumato ti apit kadite mulayo iti pagtatalunan. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadig iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tad dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsadan naggurigor ang damit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Ating aruden ti surat nga napili tayo nga ibasa iti dito nga malen ti Lunes petsa 12 ti bulan ti Disyembre 2022. Ti surat papagayam ket patulod ti maysa nga pagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan nga Carol. Naisaguday ti surat ti pagayam ti nga ni Carol. Tinapalabas ko Manong Robert. Onaek Manong Robert nga yabrasa tinabara nga kablao kuken ka. Iti nga programam tinapalabas. Sapi ko matamay kari det inurnus ko nga pakasaritaan wenno napalabas ko. Iti nga programam. Unaek kon ti agyaman no kasbilang mapadayawan nga may basa. Saan ka nalay nga sumurat nga tinadpadas ko gapu ti awis wenno karisma ti programa tinapalabas. Jak kalipatan nga yabrasa met ti pangablaaw kadit so amin nga agbuy-buya ken dumdumngeg iti programa tinapalabas. Kaskunat naawis akmet nga umay mangipatangatang wenno mangurnos iti detoy pakasarita tapno ipatangatang mo. Wen kabsat addaan akmet itinalidem a napalabas. Nga uray ti agdama. Ket kaslaan niniwan niya sumursurot iti likudan. Iti sikigan ken uray ti masangwanan. Barbarang iti maminsan nga panakaipatangatang na wenno panakaalutot. Daytoy nga istorya. Wenno napalabas ko. Ket lumagaan man ti daginsen. Wenno bakbaklayen ti kinataok nga gubway tinapalabas. Sublianan tamanong iti agtawen akon iti innem.
Agad dayo kami iti buridek nga kabsat ko gaputa innem titawin ko, idi mayanak. Ada kanu sakit ni nanang idi iti puso, ket iso nga likliklikan na ti agsikog. Ngem, saan nga nakaliklik gaputa, nagsikog kabsat, ket saan namit idi nga kayat nga paikat, uray no pilpiliten ti amak, Manong Robert. Cynthia, amangan no, agpigad ti biyag mo no anak mo ti, aday ti saklulom. Anyakit nga minin ayata, naliklikam ti nagtumari ti agas. Balikas ni tatang nga dingdinggik keninanang. Saan met siguro? Saan met nga sumsumken ti panagsaksakit ti barukong ko? Ken, amom, amador, basol ti panpanunutem. Jak lakit di may palubos nga siyak amismo ti mangkeltay ti sumunga da biyag tapno makita na ti lubong. Sungbat ni nanang angim maamakak madanagan ak Cynthia. Jak kaya ta mapukaw ka iti biyag ko. Kasapulang ka. Kaya nadadama ni nakasapulan na ka ti anak mo nga ni Carol. Pakaasilat ta ti amak. Amador, manangaasi ti Dios. Inemen ti tawin ni Carol ket awam met ti madmadlaw ko. Siguro, edi anak ko ni Carol, nayiddek kon ti sakit ko. Naaramid pa ilaeng ti inak, tinagang mga uno nangangaw ken ni tatang. Immisem ni tatang em kasla mapilpilitan, Manong Robert. Diyak makatal na, diyak makaibna, gana nga naamwak nga. Agdadagsing ka, Cynthia. So nga, napanunot ko nga nuwin ken mabalingkit. Parigrig mo laing ang tiskog mo. Saan met siguro nga basol deta gaputa, iliklik ka laing iti mabalin nga. Peligro iti biag. Di ka di madanagan. Anya kakit din aya. Di mo man kit di kayat ayata. At dati, sumarunong anak ta. Pakakitaan niya da bunga ti ayanayat ta. Kendeto iti, sabali man ni nagundaway nga may paniknik ko iti lubong, nga siyakit pudpudno nga babae, gaputa agsikog kinaganaka. Saan mo ka di nga malagip ti bilin ti Dios, nga mapan kayo ti lubong kitagpaado kayo. Data ti, ensungbat ni nanang, uray siyak nga mang dingdingeg no pa'y naganus pa'y ti panunot ko, kasla madanaganak. Nuwen ken mabalin ko Manong Robert ket tulungak ni tatang nga mang kumbinsir ken ni nanang tapnon ti kasta aramiden na ti singasing ti amak ka. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. At dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaen di panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara tuwalya panyo pero na anyaman ana dalus alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy so dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Intuloy latta nga rod ti inak ti panagsikog na Manong Robert. Banag nga pakadandanagan ti amak. Uri di sumagmamano a papagayam ti pamilyami ket madanagan da. Kang runaan na di kabagyan ni tatang. Ngamin ket amuda nga dati pang tatibiyag ni nanang iti panagsikog gapu iti sakit ti puso. Nagtultuloy met ti panagpakonsultar na iti doktor. Ngem uri di iti doktor ket saan da nga may pasigurado ti kinatalgid ti inak iti panagsikog na gaputa ada nga ruden record na. Nagpa-check up met iti sakit na iti puso. Ngem kuna iti doktor nga masapul nga maobserbaran aglalo itatagsikog. Nagagagas ti inak bayat nga nagsikog. Ngem dagiti laing agas nga saan na makapadakes iti biyag nga iti saklulo na. Numanen irengreng ti amak ti kayat na nga mapasamak
Nupay nakaamamak. Ngem ipetting latta ti inak nga saan. Ket saan na kayat nga parigrig ti adday ti saklulo na. Moderno itan. Saan na kas ti dati nga. Pailot mo no. Aganak ka no. Mangayab ka iti partera wenno tay kunada nga mamaltot. Itakit mabalinan ti Cesarian. Mabalinan niya saan niya agidek ti aganak. Saan mo ka di nga mo deta amador? Mabalin nga. Irwardan manipod ti buksit ket saanin na ti puwerta ti babae. Tirwaran ti ubing. Saan aya nga ti bilin ti doktor ket ti panagsikog wenno panaganak ket isu ti panagpuwersa ti tao nga dan ti sakit ti puso. So nga, dakkel ti pamatik nga awan ti dakes nga mapasamak kanya. Nabayagan ti naudi nga panaganak ko wenno panangyanak ko iti anak ta nga ni Caron. Agin nem atawene. Saan met nga simsim kenen ti panagsaksakit ti barukong ko? Saan niya kasi di pagdinden nata? Palawag latta ti inak. Nupay naliday ken madanagan ni tatang. Awan ti mabalin na manong Robert gapuro saan metakayat ti inak. Ti sing-singasing na panagparigreg. Naglabas pa digiti aldaw, agpito a bulanen, tisikog ni nanang. Eridedi agundaway. Masapul manen nga mapan iti doktor. Napanda nga ro iti amak. Saanen nga iring-ring-ring ni tatang ti panang paikat ni tisikog ti inak. Ngamin ket, biyag kanun deto eh. Wenno nagbukelen nga may sa maladaga. Inanan na dan met ti inak ti panagsikog na gaputa. Saan nga aglaba? Wenno saan niya aglaba ken saan pa niya agpuya. Uri digiti dati nga trabaho na iti uneg ken ruar ti balay. Saan na niya aramiden? Dito'y kabsat nga nangala ni tatang iti kadkadwami ti balay. Tapno saan nga mabannog unay ti inak bayat ti panagsikog na. At damit din digiti gundaway nga nasumangpet ti amak manipod iti trabaho na kas may sa karpintero. Ket kumustain na ti inak? Oh, kumusta ti baby iti saklunom? Saan ka dimit lang nga naputi? Sana yung nga adda ti mabalin niya aganak nga babae no agsiko iti unegen ti pito a bulan. Saan man adda ti 7 months nga kunada premature baby. Kasla saan ka mamati aganak iti pito a bulan. Narigat. Saan ka kadimit lang nga madanagan? Ang panunutik na daduma ti sakit mo. Saan ka nga madanagan kung nakalaro? Adat damit niya sikat ti agnervyos nga miti siyak. Kasla sikat ti aganak. Saan niya si Amador? Siyak ti aganak. So nga, ti kadilat na trabahon ti asikaswen. Ket namnamaem. Talaga nga ilalaek ti may ikadwa nga agbalin niya anak ta. Ken, thank you ti panangalan ti kadwa tayo dito balaya. Ta, saan ako na yun niya mabugar? Ken talaga nga jak kayat yung trabaho iti nadagsen. Ngaming ket, amangan ta makapadakes kini baby ta. Deto'y second baby ta. Deto'y ti may kadwa nga bunga ti ayanayat ta. Ti kinapudno ta ti tumunggal may isa. So nga, agragsak ka kuma. Saan kakit di nga agdanag maamador. Nagtulid nga rod ti panawen, awan met tinagbali na problema iti sikog ni nanang. Base iti panagpatpa-check up na ket normal ti ubing. Amuda pa yan nga may sa alalaki, gapo iti ultrasound. Lalaki ti tumao nga ading ko. Iti may sa nasardam, kaleplepas mi di nga mangan. Iti malpas nga,
When umalpas kami amangan na pang kami amin iti pan nakasalas ti basit na balay mi. Anya ti kayat mo ngay panagan iti agbalin niya. Ading mo, Carol. Awan ti amok Da kayo Anya giti ti kayat yung ngay panagan. Kaya't mo kadimet lang ti da ading na. Uwin na nang apay ko mga saan. Kayat ko. Sinumet ayati, ubing nga di na kayat nga, adagbalin nga ading na. Angim, panpanunutik ti kang kanayon idi ngay bagbagan ni tatang. Madandanagan akmet na. Ay apo may sakamit Carol, inem pitawin mo. Sipod na yan nakakit, awammet ti narikriknak na sakit iti bagi. Awammet iti nagbalbali na problema, iso nga. Namnamay ka na ko nga. Agbalin to nga normal delivery ipanaganap ko. Karkararap tiyo deta. Amin na nang saan ka nga madanagan ken saan nga deta ti pampanunutem. Makapadake si di ubing ti agpanpanunut ti nadagsen. So nga mapagamangit ti agay ayam ala. Saan gindi nga tilad na nga mapanpanunut mo. Tinto ading mo ti agbalin niya. Liw-liwa tayo. Isunan to ti kapatanga minto no lumakay ken bumakit kami kanina tatang. Dakay to ti mga disarta na kami. Isubli yung tumet ti pigda po ka wenno nagrakaya nga pigsami babayan iti. Napigsa abagiyo. Awatan na kadi. Wen nanang maawatan kayo. Sungbat ko Manong Robert. Ngem iti kaunggak talaga nga panpanunutek ti kankanayon ni di nga panangireng-reng-reng ti amak. Nga saan ko man nga ituloy ni nanang ti panagsikog na. Kasangwanan nga ituloy tayo nga ibasa di surat ni Pagayam Teo Carol agyaman tayo di TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Amin-amin na kasapulan nyo para iti construction papagayam agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company babayan ti panangimaton ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili T. Marcos. Agyaman tayo kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre de Rupa iti Wayanay, Hawaii, ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte, ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service babayan ka ni Engineer Neil Jose iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much ka ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadamarikrik na yo apo mabalin nyo ti agpakonsultar ka ni Dr. Alan Taylan. Kastapay nga agyaman tayo ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Ulitek, happy birthday Ma'am Elis. God bless you more blessings, more birthdays to come. Pagyamanan tayo ti Next Gen Products. Ti Next Gen Products po mausar ka rin so amin na klase ti mula iti pagtatalunan, pakiramanan iti flowering plants, fruit bearing trees. Mausaryo apo dito tapnon ti kasta adadapay nga pumintas ti apit wenno bunga dagitoy. Ti Next Gen Products ket mangibaba iti gastos ti pagtatalunan. Kastamet ten nga garantisado nga dumakkel di kalidad ti apit tayo. Magatang dito apo ti Chongbian Store ken kastamet ten iti pagtengan ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatan ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig tilapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo wenno na anyaman ana dalus alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Kasangwanan yedil tuloy tayo ti programa tayo tinapalabas. Alike man dito nga gundaway papagayam nga mangkablaaw kadagitay papagayam ko ngayon kukumpadrek nga kasangay iti dito nga aldaw ni kumpadre Manolito Buduan dita San Roque Paway Ilocos Norte. Happy birthday kumpad. Sapay dadadupay nga pa nagkasangay ti dumtingking ka. Ken kablawak pa iti pa nagkasangay ti kumpadrek ni Engineer Johnson Pasyon iti Barangay 1 diti Siyudad Tilawag. Ken kastapay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16
Bacara, Ilocos Norte. Di napuputan ti panaglabas ti aldaw. Nadanon ti mapagamamkan. Mapagamamkan nga kabulanan ti inak. Disyembre idi, Manong Robert. Mapaspasangasangan ti sasangbay ti Paskwa. Dito'y nga agar-ari ti danag kada kami kanitatang tauray no basit when ubingak pa eh. Marikliknak idin ti panagdanag. Idi may isang aldaw, maturog kam kumay di aldaw kaninanang idi simmangpit ti amak. Oh, apay nga simmangpit kakit. At daka iti pagtrabahuam nga pagpatakdirin nyo abalay. Kaso na dyan, may konsentrate ang trabaho kapit. Isa nga nagpakada ako di formanta. Magawi na. Anya ayat ipakadanagam. Balikas ni nana. Kabulang na mo. Kabulang na mo. Kasla maririribukanak lang ta. Saan ka man nga? Saan ka man nga mangdandanan? Syakmet ya dadang nga madanagan ni kasta nga sitwasyon mo amanganta. Adda ka iti construction ket mamartilyum ti ramay mo. Kinuna ni nana. Saan bakit? Talaga nga agdandana nga. Kaslan na mati nga riknak. Kunak namin keng kaidi nga. Saan mo nga ituloy nga nagpilit kami lata. Ay susapo, alalalala. Agid da kami ti abay mi kini Carol da maturog tayo takayat ko ti aginana. Pare kinit laing manadaga nga dito sa klulok deta. Alaw may kan. O may kanta. Maturog tayo. Aginana tayo. Ulit ang dami ti kadkadwa nga mangisagana iti pagbalem. Wininton makaring tayo. Ingkat to man iti bakery da. Gumatang tayo iti tinapay. Kayat ko ti manang ti tinapay amador. Ala sige. Agid da ako rin ti abay yu kani Carol da. Maturog tayo ba rin no? Maawan ti panagdandanag ko, Cynthia. Parbangon nga ta idin, Manong Robert. Agalauna pasado, edi pa nang lagip ko. Malagip ko unay ti petsa Disyembre 8. Kaaldawan ti Birhen Maria. Wen kabsat. Edi mariing kami ken ni tata. Babaeng ken ni nana. Adda ngamin ti katre nga pagiddaa kiti abay metlaing ti katre da ken ni nana. Kaputa medyo nalawa ti kwarto mi. Amador, ganakap sana. Talaga nga, nakasaksakitin si tiyan ko. Pangaasim ka. Mapangkamangayab iti pagluganan tayo pandakasigo dito ospital na paganakap. O sige. Nagturong ni tatang iti poste. Kada iti kwartumi ket ditoy nga in switch on na ti silaw. Iti agsilaw detoy nabuwak ti amak. Apayin nga, nagadumit din nyo darang nga nagsayasay ken ka. Ay, uwing gaya mi sumit na nga nabasa. Anya ti, aramidin ta, madanagan ti amak. Mapan mong kasarita ti, karuba tayo nga, adda tilugan na ta, mapan tayo niti ospital. Kinuna ni nanang, bimango na ket batbat matak ti inak. Insanggir na ti bagina wenno bukot na iti diding. Ket intingal na ti atid dugapungan, Manong Robert. Bayat nga orayan mi ni tatang. Immasidey kiti ayan ni nanang gaputa agdanagak metten iti dedi agundaway. Anya ti marikriknam nanang. Agkapsutak anak ko. Siguro ket gubway ti panagsisayasay ti daraman hipod kanyak. Nanang ko.
Makasangit kiti Dedi Agundaway, Manong Robert. Madamdama pa'y Manong Robert at dan tinapan kinasarita ti amakalugan nga pakailuganan ni Nanang tapno may panit ospital. Inbati da kiti balay ngem nangayab da iti may isa nga balasitang nga kadwak when umangkad kadwa kanyak gaputa mabutega. Maturog kang karon. Orain talayin ti panagawit ni tatang mo. Kuna ti balasitang kanyak panpanutik ni Nana. Kita yung ti kubre kama ket napno itay ti dara suga enroar ti ama. Kung ang aming mitatang hindi nga saan na naitutuloy ti panagsikog na nagpilit metlat ta. Saan ka nagsamsamit? Makapadakis king kati agsangit. O sige agiddakan ta agiddakan ti abay mo. Saan ka nga putbuteng? Agkararak kakit ni Karol na nasaya at ti pagbanagan ti panaganak ni Nanang. Kid daw imi tinamarswa nga sa lakniban na ti inam ti anya manapigga ti panagpas kay na. Kinunana kanya alas ito na iturok ta nga ruden. Nagidda ti kadwa kiti abay ko. Nagsikiga kiti kanigid Manong Robert. Ngem talaga nga saan ko nga maalat ito turuga. Aging nga nadlaw ko nga nakaturugin ti kadwa. Gaputa, kasla aguro. Agkarkararaga. Daw-dawati kiti namarswa nga sapay kumata sa lakniban na ti ina. Sa lakniban na ni Nanang iti panangipas ngay na iti ang nakabsak ko. When Manong Robert. Pinanpanunot ko pa'y iditi. Napanunod da nga ipanagan iti kabsat ko nga Jonathan nga iso kanunto ti panaganda ket maawagan to deto iti birngas na anata napintas ka nga dingdinggen ti nata dayta ti kasaoda tatang ti Nanang sapay kumaapot ang panin nga normal ti panagaypas nga iti kabsat ko kiniliklik mo kumay ti piggat ni Nanang pangaasim apo. Kabsat nga nawang metlaing nga mauray mi ni tatang nagawin. Uray ti driver wano ti lugan nga inusad na nga nagluganan nga napan iti hospital. Kitawan, may pekit din nagdamag ti asawa na kanakami. Gaday ti balay. Saan damit pa nga simang pet, Nana? O rin ni tatang kit. Saan damit pa nga simang pet? Isungarog ti pakadandanaga ka mga nuan niya tinapasamak kalakwada. Aglalo kin ni Nanang. Uwen nga rod. Ado digiti makaamu nga. Nuwen ken mabalingkat saan kumano mabaling nga agsikod ti inakit. Intuloy na metlat na tinagsikod. Ala, saan ka madandanagan Karol anak ko? Manang nga asit ti Diyos. Ibagam ken nilakay no, so ang pentakin ni tatang mo nga. Agawid da sigod di balaya. Awan ti agistimar ka dagiti tarakenta. Napamit iti pagadagan dagiti anak ni. Ket agpuli-puligos na iti nakaikalutan da. Uwan Nana, ibagak no lakit dita, sumangpit da. Alas 8 sungatan ti bigat. Mangmangan kami Manong Robert itinsagana ti kadkadwa nga pamika. Stay out ngamin ti kadkadwa mi tagawit ti rabi taddan na ti pamilya. Iso nga napandaki na sarita ti katmuba mi balasita nga nang kadwa niya.
Bayat ti pampanangan ni biglalatan nga natinag ti kadwak nga balasitang ti baso nga nakargaan iti danon. Jak amuno na ti paunay tila rabaw ti lamisaan wenno anya ti nakasamak. Ni manang natnagmetten ti baso nabuungen. Imbasidig nga sigod ti kadkadwami ket alalalala bayan yun ta punasak ti nabasa nga da swelo ken akupek di ti pasit ti baso nga nabuong. Ituloy yulatan ti mangan. Kinunana, intuloy mi nga rod tinangan, edi bigla nga da nagsarde nga lugan, iti sango ti balay mi, Manong Robert. Insigida nga timmakderak manipod tinagtugawa kiti sangwanan ti lamisaan. Ket napana kitiruar tapno kitak no sinno ti simmangpet. In pagarup ko idi nga datatang ket ti kinadwana. Ngem saan? Saan Manong Robert no di ket lugan ti pulis ti simmangpet. Nupay ubingak pa'y nagdanagak. Apay nga da pulis. Apay nga umay ti pulis ditoy. Kinunak. Dimsaag ti maysa ket immasideg iti nagtakderak nga ridaw ti balay mi. Ay, neneng, dito'y ka di ti balay ni Amador? Oo, wen sir. Wen sir. Kinunak. Ket DJ kinadwana nga nangitaray iti inam nga napan iti ospital sa dino ti balay na. Di tala daya mi sir. Diretso kay latta iti. Dito kalsada nga dati sango ti balay mi. Kapat nga balay. Kalpasan ti balay mi. Apay ka di sir. Ay, ado na pati nga mapan mi ibaga. Anya DJ sir. Ken nitatang ko. Apay nga amuyo. Kinunak. Imay ti kadkadwa nga mangilutluto kada kami. Dito'y nga nagtimek manen ti pulis. Kaano na kayo ni Amador? Ma'am. Ay, kadkadwadak dito'y balay sir. Siyak ti para luto dangem. Pumayak na masapa kinagawid akmet laing iti rabiita. Adamit pamilya. Apay ka di sir. Sapay ta sangke nga mabigbigla. Na desgrasya ti lugan nga nagluganan da iti agawid da iti panaggapuda iti ospital. Anya nga ruti napasamak sir. Saludsud man ti kadwami daksang gasat ti agnagan ti Amador ket timmusay nga insigida iti nakapasamakan ti desgrasya. E dinto nga ti nagmaneho iti lugan na itaray ti ospital. Kasla agkipot ti barukong ko iti daydi nga gundaway wenno agkupit ti barukong ko. Ni tatang natahi kinunak inarakop nak ti kadkadwami ket agtal na ka Carol. Agtal na ka. Saan ka nga? Agsangit unay. Amuntay nga naimbaglo niya ti pasamak. Balikas tikad kadwami. Ang natay ka nun ni tatang ko. Natay ka nun. Natay ti nakapasamakan ti desgrasya. Ang yakit din Diyos ko. Kinuna tikad kadwami ket naginagaw da siguro ti signo ken Cynthia kaputa. Maipawil ti panagsikog na. Nagpakada dagiti pulis ket nagturong day ti balay. Ti akin lugan, iti nagluganan datatang keninana. Ditan kabsat nga jak nagawidan ti panagsangsangit ko. Gapu iti nangig ko nga natay nga insigida ti amak, iti nakapasamakan ti desgrasya.
Paglabas ti patrol car, nga limabas man hindi di balay me, nakilugan ti asawa. Ti kinadwa ni tatang nga may tayo ti balay, tapno ibagak nga agawid nga insigida. Nakitak deta, gaputawan ti diding tinasao nga patrol car, Manong Robert. Saan ako niya nagtuloy pa'y anangan, ket dita nga dinakmet pinanawan ti kadkadwami. Ti kadwa kabalasita nga ng kadkadwa kanya kiti rabiin nagawi din. Panay ti sangit ko ket panay meti panang paspasar din kanyak ti kadkadwami. Wen Manong Robert, amok idin no kasano ti rikna ti maawanan ni ti ama. Gaputay su ti agdama nga rikna. Apay nga natay ni tatang. Asin no pa ita ti kadwami ken ni nanang. Asin no pa ita ti agsapol ti para kada kami. Apay. Kan kanayon nga apay digiti balikas ko ngem panay ti panangar-arakop kanya. Tinala ni tata nga kadwami ti balay. Anyakit din ti kasak mo aya. Naginagaw latan ti signo digiti agasawa. Ngem magkalma ka karon. Agkalma ka. Makapadakes king kati. Sobra unay nga panagsangit. Madamdama pa'y Manong Robert si Mangpet digiti kakabagyan ti amak iti mismo abanay mi. Dito'y nga kinumpirmaran da nga natayan ni tata. Tidaddan iti punerarya. Inyadadak tinagsangit gaputa. Kasano kami pa'y. Kasano pa'y ti biyagbi katawanin ti amak nga agsapul para iti pagbiag. Matantanda anak unay nga tunggal malim ti Sabado na sumangpet ni tatang ket ited na ti sweldo na kininana. Ibinsa-binsan to ti amak no anya ti pakaigastuan na kas ti panakagatang ti bagas. Sidaen pagbayad ti kuryente ket sabsabali pay. Sa dinnon to itan ti pangalan ni nana. Ket ni nana, kumusta na tang? Dete di salsaludsud ko iti bagik. Manong Robert. Ngamin di kakabagyan ti ama ket iti laeng en punerarya tinapanda ng kitaan iti bangkay ni tatang base kadakwada. Naumong ti adu nga lalaki iti sangwanan ti balay me ket nagaramid da iti linong wenno pala-pala ako natayo. Nausar di iti kawayan. Naikamang ti kawayan iti sibay ti balay. Nayoplag ti tulda iti ngato. Agingga nga nalpas detoy. Kadito'y kano ti paglinungan, wenno pagyanan, digiti umay makilamay, wenno makidungaw. Kabsat ko, jak ammo iditi no anya ti aramili. Kasla aglulukin ti ritna. Simmangpet digiti sa balipay, wenno digiti kabagyan ni nanang. Ket dito'y nga nabang-ara na kiti sitwasyon ti amak. Normal delivery ni Cynthia. Awan ti nagbali na problema malaksin iti. Pan nakasukat ti dara nga nagsayasay kay Juana. Balikas ti may sa kadakwana. Diyos ko, agyaman ak. Agyaman ak, Diyos ko, may maapay. Apay-apay, kapimusay ti amak, Diyos ko. Madamdama pa'y Bombo Robert. Simmang peten ti lugan ti punerarya. Wen kabsa. Simmang pet nga. Lugan-lugan ng tilungon nga nakaikargaan ti ama. Sinabat ko ti punerarya ng inggawid da. Tatang ko. Day talaeng ti agas mayas isngaw iti bibig ko. Ti panangaw-awag ko iti ama. Binuy-buyak ti panang batbit ka ng bitbit day ti lungon nga nakaikargaan ti bangkay ni tata. Inserrek day ti balay ket inplastar da.
Dinikorasyonan dati aglawlaw, wenno digiti diding, tapno na pinta sa buyain. Binoy-buyak ida. Binoy-buyak ida, bayat nga madigdigos dagiti matak, wenno aglanglangoy dagiti matak iti luwa. Manong idi malpas ti pan nakadekorar ti pagmansayagan ti amak. Linokatan da ti lumon. Imasidegap kamsa. Anyan nga ikis ko di makitak ti bangkay ni tata. Tinairot nga pan nagkidem digiti matana. Dagiti rupa na nga dait nga putaado ti sugat na. Wen kamsa. Addan ti amak iti uneg ti lumon nga iti laing parbangong ket nakasarsaran ta abinoon ni nana. Tapnon ti kas na mapamangkita ti paglugana. Nagikisak manong Robert ket inbukaw ko nga tatang ko. May nakmanen inarakop ti kadwami ket inya dayuna ti tinuon. Ngem nagpilitak nga umasitek. Karol, agtag na ka anak ko. Suruten tayo tumiso. Agtag na ka. Makapadakis king ka ti sobra nga panagsangsangit mo, Karol. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa dito surat ni pagayam tayo, Karol. Anya ti agbali nagasat da kininanang na. Normal ti panaganak ti inana. Kasanunto pa'y ti biyagda, itatapim mo sa iti amana. Pudno ka diti pagsasao nga, agin nagaw nga signo. Kastoy ka diti napasamak, iti amana nga ni Amador. Ken ti signo ti inana nga ni Cynthia. Awisan da kayong tunubigat papagayam nga kadanggay mi manen, ken kadwami pare ti programa tinapalabas. Dito nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kinadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam ting kay panagbuya ken panagdingeg ket ibati min tinatali na ay amalem ti Lunes ti amin asa nga pada. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday. Ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.